Xefe Suku Afalokai, Postu Administrativu Uatulari, Munisípiu Viqueque, Cesário Pires, husu ba governu liuhusi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu reabilita estrada husi Asalaitula, Postu Administrativu Osu, estrada Viqueque Vila, liga Postu Administrativu Uatulari to'o iha Postu Administrativu Uatucarbau. Autoridade komunitária hato'o pedidu ne'e bainhira xefe governu hala'o diálogu ho komunidade no autoridade komunitária, autoridade lokál no munisipál Viqueque, kona-ba rezultadu avaliasaun kondisaun mínima ba desentralizasaun no podér lokál iha sábadu semana kotuk. Ne'ebé, Na'i Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque hato'o nu'udar lideransa komunitária iha baze, hamutuk ho komunidade, 100% prontu ona para simu podér lokál. Tomak enorme, komunidade Viqueque, ba veteranu sira, ba matebian sira ne'ebé husik ona nia vida ba rai Viqueque, liuliu ba Timor-Leste, sira mós prontidaun ona para simu podér lokál, inklui mós Avó Nana. Tanba Avó Nana durante rezisténsia moris hamutuk ho povu Viqueque. Ekonomikamente, munisípiu Viqueque la dependente ba munisípiu seluk. Tanba munisípiu Viqueque iha ona agrikultura ne'ebé prontu ona, rekursu umanu mós prontu ona, rekursu naturais mós prontu ona, rekursu umanu mós prontu ona. Tanba ida-ne'e, dala ida tan Viqueque prontu ona simu podér lokál. Iha kestaun seluk mak presiza ita hadi'a. Primeiru, ba estrada. Durante ukun-an ida-ne'e, postu administrativu Uatulari ho Uatucarbau terus demais liu. Tanba ida-ne'e, nu'udar autoridade lokál husu ba Na'i Ministru Obras Públikas, para depois tau matan ba ita-nia estrada husi Viqueque ba Uatulari, Uatulari ba Uatucarbau, Uatucarbau ba Iliomar, Iliomar ba Lospalos. Nune'e mós husi Uatulari liga ba Quelicai, la ona, mas liga ba Baixa seidauk. Iha sorin seluk, xefe suku Irabin de Baixo, José Batista do Carmo reforsa, governu liuhusi Ministériu Obra Públika durante mandatu atu reabilita estrada husi Uatucarbau liga ba postu Uatulari no Viqueque Vila. Hadi'a infraestrutura báziku hanesan entrada entre postu ho postu, hanesan Uatucarbau ba Baixa, hanesan Uatucarbau ba Iliomar, hanesan Uatucarbau mai Uatulari. Rua, presiza aumenta orsamentu ba programa PNDS no PDM, tanba liuhusi programa rua ne'e maka durante ne'e fasil liu responde nesesidade povu nian iha baze, liuliu iha aldeia no suku. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Obra Públika Samuel Marçal hateten kona-ba prosesu reabilitasaun estrada husi Asalaitula to'o Osu Vila, ho totál kilómetru 7, iha ona prosesu finál. Ne'ebé prosesu kuaze finál hotu ona. Ohin, Prezidente, mós estrada rurál ne'e kuaze 200 e tal quilómetros. Iha prosesu segunda ne'e sai ona anúnsia ba pakote 18, ho tan hamutuk 85 quilómetros. Ne'ebé mak ita atu pronunsia iha tempu badak. Ha'u espera katak fulan oin hein kontratu sira-ne'e hamutuk, ita mai asina dala ida de'it iha Viqueque. Entaun, estrada urbana, estrada ba eletrisidade, ba mós estrada nasionál. Ida ne'ebé mak Uatulari ba to'o iha Iliomar ne'ebá. Ne'e iha ona prosesu tenderizasaun ba dezeñu. Terseira tan, buat ba husi Baguia ba dezeñu, hanoin. Primeiru, entaun, ohin tiver levantamentu dadus, balu iha prosesu dezeñu, balu iha ADN halo verifikasaun. Entaun, ita hotu hatene katak ita foin mak atu kompleta tinan rua balu, buat barak tebetebes, Timor laran tomak, la'ós ita atu halo hotu iha tinan rua nia laran de'it, ita presiza tempu mós. Ohin temi mós kona-ba ahi. Tuir dadus, estrada husi Asalaitu la'o sul ho distánsia kilómetru 7, no estrada husi diresaun Viqueque Vila to'o iha suku Uma Wain Leten ho totál kilómetru 26, husi suku Waitame, postu Uatulari, to'o suku Wani Uma, postu administrativu Uatucarbau, ho kilómetru 15.